ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Hallelujah. It's nice to be here. It's nice to be here. Ngiyazalwa ke bathandekayo kwaDaniso Msindisi Yesu namamkela wasixolela izono zabo. Ngiyacela ke bathandekayo sikhile nje incwadi kaYohane chapter number 4 sithandaze ngayo egameni likaKristu Yesu waseNazaretha. Yesu ke bathandekayo uyayitshintsha imeko yomuntu, uyayitshintsha impilo yomuntu, uyayilungisa necharacter yomuntu egameni likaYesu. Yena lokuqala xa usindise kumele uyithandazele ngoba umbumzalwane ongenasimilo, umbumzalwane ongenambeko, umbumzalwane ongahloniphiyo, umbumzalwane ongevayo egameni likaYesu. Amen. Hallelujah. So Yesu ke bathandekayo ndiyabulela wanceda kakhulu egameni likaKristu Yesu waseNazaretha. Wayinceda impilo yami, wasixolela izono zami. Ncwadi kaYohane chapter number 4. Sibulise bonke abaqala kuba nathi bangaba bekhona egameni likaYesu. Sofuna nje verse number 13 no 14 sibe sesiyathandaza ngegama likaYesu. The book of John chapter number 4 ngicela undifundele, then sibe sesiyathandaza egameni likaYesu. Noba kusesiswini noba kusesiXhoseni ilanguage esizayiva sonke. Yohane chapter 4. Yes. Umsamariyakazi. Verse 13. Hallelujah. Hallelujah tende. Amen. Hallelujah. Ithi inhloko ndaba umsamariyakazi. Then kule ncwadi kaYohane bathandekayo enye incwadi ebizwa ngoba zincwadi zevangeli. Incwadi zevangeli ke bathandekayo zincwadi ezine. Incwadi kaMateyu, kube incwadi kaMarko, kube incwadi kaLuka, kube sekuba incwadi kaYohane. Then xa sijonga kule ncwadi kaYohane uchapter number 1 sifumana uYohane noba engqina ethetha ngoYesu Kristu. Uthi xa ngaba engqina uYohane uthi uYesu waba inyama noba ulizwi waba inyama, besethi wayeza kwabakhe abakhe abamamkela. Uthi bonke abamamkela wabanikeza igunya loba bebe ngabantwana bakaThixo. So njengoba sifunda kule ncwadi sifunda uYohane ethetha ngoYesu ekuqaleni emchaza into yobana uYesu lo unguThixo. Njengoba uYesu enguThixo ukwanguye nonyana, ukwanguye nomoya. Ithi iBhayibhile ke xa sifunda uchapter number 2, uchapter number 2 uYohane futhi ube sethetha eveza amandla kaYesu apho uYesu khona aguqula amanzi emtshatweni abe yiwayini. Then ithi iBhayibhile xa uYesu esemtshatweni wamenywa uYesu emenywa kulo msitho waseKana. Xa emenywa ithi iBhayibhile kwathe kuqhubelekeni komtshato kwaphela iwayini. Kwathe kuphelele kwayo iwayini kwabonakala intobana aba bantu benze ukuhlakanipha noba benze ubulumko, babenza uYesu babiza naye uba makabe khona, babiza kungakonakali nto ngoba kubalulekile into yobana uYesu empilweni yakho uminvite lo gama izinto zisahamba kahle. Then nasemtshatweni eKana kuthe kuphela iwayini yaphela uYesu khona, ngoba empilweni kuba khona amaxesha apho kwekuphele injabulo ngoba iwayini yayisimbolize injabulo eKana. Then ithi iBhayibhile ke ebekumemeni kwabo kwabe sekuvela uMaria xa ibona uba iwayini le iphelile. Uthetha noYesu uthi Yesu iwayini iphelile. Xa ethetha naye ithi iBhayibhile uYesu uyabuza uba yintoni nam nawe mfazi, ngoba ixesha lama likafika. Ithi iBhayibhile waphinda uMaria waya kubantu wathi yonke into uYesu ayithethayo zenenze yona. Ithi iBhayibhile wabe sethetha uYesu ngoba amandla kaYesu asekuthetheni kwakhe. Uthi uYesu xa ngabethetha zalisala imiphanda ngamanzi. Ithi iBhayibhile emveni koko wabe sendiba kusuka kwinjoli. Xa ifika amanzi kwinjoli afika emnandi njengewayini ngoba uthetha kwakhe uYesu kunamandla. Then ku chapter number 3
sifumana kunendoda egama linguNikodimo. Ithi iBhayibhile uNikodimo wayengumfundisi, engumfundisi elidisha ibandla labaFarisi. Belithi iBhayibhile uNikodimo weva ngoYesu. Ekuveni kwakhe ngoYesu weva intoba kukhona umuntu ogama linguYesu. Njengoba uYesu khona wenza imimangaliso and umntwana behlala noYesu uyazalwa ngakutsha. Ithi iBhayibhile wavuka ebusuku wathi make ndiye nami ke ndiyova lento abantu abathetha ngayo. Ufika kuYesu uthi ndingenza kanjani uba sendimdala kangaba ndiphinde ndizalwe ngakusha. Uthi uYesu xa ngabethetha ungakhange uzalwe ngamanzi nangomoya angeke uzalwe ngakutsha noba angeke ububone ubukumkani bamazulu. Then apha sifunda khona verse chapter number 4 sifumana kuzothethwa ngentombi noba ngomsamariyakazi. Funda standards. Verse 14. Yes. Or 13. Waphendula uYesu wathi kuyo. uYesu apha sifunda khona ufika ekuleni noba ufika emthonjeni. Ngangabefika apha ekuleni uhlangana nentombi ebizwa ngoba ngumsamariyakazi. Ngayehlangana na uYesu. Ithi iBhayibhile wacela amanzi uYesu wathi khawundipha amanzi. Ithi iBhayibhile le ntokazi yanqaba noba yala ukumnikeza uYesu amanzi. Wabe sethetha iindaba zayo ngoba uYesu xa ngabefikile uyalazi udaba lwakho. Then uYesu ekuxoxeni kwayo nale ntombi ithi iBhayibhile yathi ekuthetheni kwakhe naye yamqonda into yobana lo akunguye umfana nje eliqhela ukudibana naye. Waphendula uYesu wathi yes. Verse 13. Yes. Waphendula uYesu wathi kuyo. Kwintetho yabo noba kwingxoxo yabo wabe sethetha uYesu. Yes. Bonke abasela kulamanzi. Le ntombi yayizokha amanzi. Then njengoba izokha amanzi uthetha naye uYesu uthi bonke abakha amanzi noba abasela kulamanzi bayawuthini? Baya kubuya banqandwe. Uyabonakala uba abantu babefika apha ekuleni. Ekufikeni kwabo ekuleni bafike bawakha amanzi. Ekuwakheni kwabo amanzi baphinde banqandwe baphinde babuyele ekuleni. Uthi uYesu bonke abasela kulamanzi baye baphinde banqandwe. Ngoba lento ilunqano yinto ekhoyo. Abantu bayanqaba but kuya ngokuthi xa unqaniwe usela kweliphi iqula. Yes. Verse 14. Ngayena othe wasela kuwo amanzi. uYesu ke wathetha amazwi wathi mna ndingamanzi obomi. Uthi ke yena othe wasela kuwo amanzi. Yes. Endiya kumpa wona mna. Endiya kumnika wona mna. Ngoba kunamanzi afumaneka kuYesu. And then la manzi afumaneka kuYesu ayalugqiba unqalo. Ngoba abantu naseSamariya abantu babebaninzi abantu abanonqalo but umuntu ofumaneka ekuleni yintombazana yomSamariya. Njengoba silapha ethenteni silapha ngoba sinonqalo esinalo. Wonke umuntu emhlabeni unonqalo nalo. Ukunqalo abantu abanalo bayibathe kuseleli ngoba phinde banqalo. ngena othe wasela kuwo amanzi endiya kumpa wona mna akasayi kuza anqandwe naphakade. Uthi uYesu umuntu othe wasela kumanzi endiya kumnika wona akayi kuphinda anqandwe naphakade. Kudala abantu bewakha amanzi ekuleni baphinde banqandwe but uthi uYesu endimnikeza amanzi akazuphinda anqandwe naphakade. Yabona kunqalo nalo
abantu babanjwa lunalo, abanye ngenxa yonalo baye baphelele kwizinto ezibonakalayo, abanye ngenxa yonalo baenda besela utywala, beenda bezinikele madoda nasebafaneni because of unonalo umntwanalo. Unalo luthetha igephu esemphefumulweni, luthetha igephu esentliziyweni yomntu. Kukhona negephu unayo wena empilweni yakho, unonalo lubambe impilo yakho. Kodwa uthi uYesu othe wasela kula manzi endampha wona akayi kuphinda ancanwe naphakade. Yabona unalo lubambe impilo yakho. Abanye ngenxa yonalo abalanda sebusuku, ngenxa yonalo olubambe impilo yabo. Umntu angakwazi ukuhlala kwakhe, angakwazi ukuyisola because unonalo nalo akalazi ukuba angaliphelisa ngantoni. Uthi uYesu xa ndithe ndamnikeza amanzi akayi kuphinda ancanwe naphakade. Yes. Haya kusuka amanzi endiya kumpha wona abe ngumthombi kuye wamanzi ampompozela ebomini obungunaphakade. Funda kahle. Verse 14. Yes. Eyena othe wasela kuwo lamanzi, Othe wasela kuwo lamanzi endiya kumpha wona mna. uYesu uyanikeza amanzi, amanzi aphelisa unqalo. Yes. Eyena othe wasela kuwo lamanzi endiya kumpha wona mna akasayi kuza ancanwe naphakade. Akasayi kuza ancanwe naphakade. Ngoba xa efikile uYesu empilweni yomntu uyaligqiba unqalo, luphela unqalo kude kube phakade. So funeke xa ukholwa uthandaze into yobana luphela unqalo kuwe, unqanelwe izinto ezingazukukhulisa entsindisweni. Because kuyakwenzeke umntu alisekholwe ngaphakathi ekholwa sesindiswe ehwana Yesu, lumbamba unqalo phakathi limenza aphumele ngaphandle. Uthi xa ndithe ndamnikeza la manzi akayi kuphinda anqanwe naphakade. Ngoba xa uhlangene naye ingakafani uyalugqiba unqalo uYesu, aphelise appetite yesono Yesu. Yes. Aya kusuka amanzi endiya kumpha wona abe ngumthombo kuye wamanzi ampompozela ebomini obungunaphakade. Uthi la manzi endokumnikeza wona ayawuba ngumthombo, ayawumpompozela ebomini obungunaphakade. Ngamanye amagama kuyawumpompoza imifula kuye. Othe wasela amanzi leli iqala uba iqale kuba uqala usele before ibe seyimpompoza. Abantu kwixesha esikulo bafuna ukuba imithombo but engaselanga equlele linguYesu. Xa ethe wasela kula manzi enda kumnikeza wona akayuphinda anqanwe naphakade. Uthi kuyophuma imithombo kuye. Yes. Verse 15. Ithi intokazi kuye, Yathetha intombazana yomSamariya kuye, Nkosi, ndiphe loo manzi. yathi sova le ntokazi, yathi Nkosi ndiphe loo manzi. Ndiyawafuna la manzi alugqibayo unqalo, ndiyawafuna la manzi enoxa ndisele kuwo ndingaphinde ndinqanwe naphakade. Ndiyawadinga empilweni yam. Yabona funeka umntu akuwa nemvuselelo, akuwa netete ihambe unqalo kuwe luphelile. Because abantu abasosurvivor ngabantu abazosela kumanzi abawanikezwe nguYesu. Uthi noba itente seyiwile phambili isuke iqhubeleke njalo kuwe. Because kunabantu abantu basindiswe only xa kukhala ikeyboard, basindiswe only xa kube itente, but isobe itente bawe nawo. But kufuneka abantu abazoma leli iqhubeleke ngaphakathi kubo. Yes. Ithi intokazi kuye, Yakhala intokazi uYesu, Nkosi, Nkosi ndiphe loo manzi. ndiyawadinga loo manzi.
ukuze ndinganxanwa, ukuze ndinganxanwa, ndingezi nokuza kukha apha, ukuze ndingaphinde ndibuyele kuleni. Ngoba xa uhlangene noYesu uyaligqiba uYesu nqana. Yabona izinto obukade uzinqanqathelela, izinto obukade uzinqatshelwa, xa uhlangene naye uYesu uyaziphelisa. Yabona xa uYesu ekunikeza amanzi, ufika uba ngabe ungumfana obukade etshaya, kuphela i-appetite yokurhalela icuba, kuphela i-appetite yokurhalela amantombazane, kuphela i-appetite yokurhalela abafana, because udibene namanzi obomi xa uhlangene naye. Yes. Verse 16. Athi uYesu kuyo, Athi uYesu kuyo, hamba uye kubiza indoda yakho, wathi hamba uyobiza indoda yakho, uze apha. uyibize ize apha. Yes. Verse 17. Yaphendula intokazi yathi, andinandoda. Yaphendula intokazi yathi andinandoda. Athi uYesu kuyo, Abesethetha uYesu nayo, ulungisile ukuthi andinandoda. yanisile ukutsho kanjalo. Verse 18. Ya, Kuba ubunamadoda amahlanu. le ntokazi kuyabonakala uba yayingena umtshato nomtshato, ingene kulo mtshato iphinde iphume, iphinde ingene komnye, iphinde iphume, iphinde ingene komnye. Uthi ulungisile ukutsho njalo, ubukade unamadoda amahlanu. Yes. Onayo ngoku asindoda yakho. Kwale unayo ngoba kuselo yakho. Yabona lena uthembele ngayo, lena ubambelele kuya kuselo yakho nayo. Yes. Unyanisile ukutsho. Yes. Verse 19. Verse number 19. Ithi intokazi kuye, Yathetha intokazi kuYesu. Nkosi, ndiyabona ukuba ungumprofeti wena. Yathi ndiyabona uba ungumprofeti wena. Because seya imqonda ngokumqonda uYesu. Yabona xa uhlangene naye kumele umazi uYesu, wazi into yobana uthetha nabani. Kuqala ntokazi ibikade ithetha nje khelezi naye, isithi wena ungumJuda. Now ithi ziyabona uba ungumprofeti wena. Yes. Verse 20. Verse 20. Oobaba bethu babenqula kule ntaba. Ithoba wethu babenqula kule ntaba. Yes. Nina ke nithi iseYerusalema indawo apho abantu bamele kukunqula khona. Uthi nina nithi seYerusalema indawo abantu abathi bamele ukunqula khona. Yes. Verse 21. Verse 21. Athi uYesu kuyo, ntokazi ndini, kholwa ndim. Wathi ntokazi ndimkholwa ndim, Ukuba kuza ilixa elingasayi kuthi nakule ntaba naseYerusalema nimnqule ubawo. uthi liyezi lixa elingasayi kuthi kulo linqule kule ntaba naseJerusalema. Yes. Verse 22. Verse 22. Nina ninqula eningakwaziyo, Na ninqule elingakwaziyo. thina sinqula esikwaziyo. Ngoba bona babenqula into abangayaziyo, but uthi ke ngothina singamaJuda sinqula esikwaziyo. Yes. Ngokuba usindiso luphuma kumaYuda. Usindiso luphuma kumaYuda. Verse 23. Verse 23. Kodwa kuza ilixa. Nantsi ke indawo endifuna sithandaze ngayo. Uthi kodwa kuza ilixa. Yes. Nangoku selikho. Futhi leli lixa selikhona. Xa abanquli abayinyaniso baya kumnqula ubawo ngomoya nangenyaniso. Sithandaza ngale ndawo. Uthi kuza ilixa. Uthi futhi nangoku selikhona. Apho abanquli baya kumnqula uThixo bamnqule ngenyaniso. Uthi elilixa noba lisiza kodwa selikhona, nalapha amajoni selikhona. Apho abantu bazomnqula uThixo bamnqule ngenyaniso, bemnqula ngomoya. Uthi selikhona. Apho abantu bazophuma engqondweni yabo, abantu bazophuma ekwazini kwabo, babamnqula uThixo ngenyaniso. Uthi liyeza futhi selikhona. Ndifuna ukuvusa abantu kwixesha lethu abazomnqula uThixo bamnqule ngenyaniso, noba
izimo sivuma noma izimo zingavumi babamnqula uThixo bemnqula ngenyaniso futhi bemnqula ngomoya. Uthi selikhona, uthi kuzilika futhi selikhona. Apho abantu bazomnqula uThixo bemnqula ifriji empty, bemnqula imali bengenayo, bemnqula imali benayo, babanqula uThixo bemnqula ngenyaniso. Abangazumnqula nge-feelings, abangazumnqula nge-emotions, abangazumnqula ngemizwa, bana bazomnqula ngomoya. Uthi selikhona, selikhona. So funeka sibe nomthandazo kuba njengoba sesikhona sikhona xa elolika lifezekiseke ube wena nokubantu abazomnqula ngenyaniso ngoba sikwiintsuku zokugqibela. Yithi phambili kwiintsuku zokugqibela kuyobakho abathandi beziqu zabo, abathandi bemali, abathandi bezilolo. But ke ngokuthi kuza nelika abantu bazokumnqula uThixo bemnqula ngomoya, bemnqula ngenyaniso. Yabona kwiintsuku esiphila kuzo sinohlobo labantu ababini. Sinohlobo labantu ababizwa ngoba ngabazenzisi, nohlobo labantu abamnqula uThixo ngenene nangenyaniso. Ixesha siphila kulo funeka ube nomthandazo othi Nkosi ndincede ndikunqule ngenyaniso kwiintsuku zokugqibela, ndikunqule ngomoya kwiintsuku zokugqibela. Verse 24. Yes. uThixo ungumoya. Verse 23. Verse 23. Yes. Kodwa kuza ilixa nangoku selikho futhi elilika selikhona. Xa abanquli abayinyaniso baya kumnqula uba ngomoya nangenyaniso. Abanquli abayinyaniso, not abazenzisi, not i-actors. Ngoba ngoku khona nabantu aba-actayo. Uthi abanquli abayinyaniso baya kumnqula uThixo ngomoya, bemnqula nangenyaniso. Funa namhlanje xa sizothandaza ube nomthandazo othi Nkosi, uba ngaba uzazi ukweliphi icala, ube nomthandazo othi Nkosi ndincede ndibe ngumnquli wenyaniso, ndikunqule ngenyaniso. Ngoba sikwiintsuku zokugqibela. Uthi umhlabelo wencandweni uthe zintsukwini zokugcina uthi sekufanele siqaphele ngoba sekugcwele abazenzisi, sekugcwele abadukisi. IBhayibhile in the last days abantu nabafundisi bobuxoki banesimo sokumoyika uThixo, bembethe ufele legusha but bazinduka ngaphakathi kwiintsuku esiphila kuzo. Funeka kuvuka abantu abangabenquli benyaniso. Noba zikhona iinduka but ube ngumnquli omnqula uThixo ngenyaniso. Unyaniseke, umnqula uThixo ngokunyanisekileyo ngoba uThixo ufuna abanjalo. Kuba ubawo ufuna abanjalo ukumnqula. Ufuna abanjalo ukumnqula. Uthixo ufuna abantu abazomnqula ngenyaniso. Yes. Verse 24. uThixo ungumoya. uThixo ungumoya. Abake bamnqulayo bamele kukumnqula ngomoya nangenyaniso. Abamnqulayo kumele bamnqule ngomoya, siphakame sime ngenyawo. Bamnqule ngomoya nangenyaniso. Yabona funa sizothandaza. Benomthandazo wathi Nkosi, kwezi ntsuku zokugqibela ndenze ndikunqule ngenene nangenyaniso, ndenze ndikunqule ngomoya ngoba uThixo lo ungumoya. Ufuna abantu abayokumnqula, bemnqula ngenyaniso, bemnqula ngomoya. Sivala amehlo sizothandaza. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.